Sangsa Vlogs aphan support dun tha nanglitum ta yo. Lalo. Cholo. Nanglitum ta laso YouTube humri dam ik tha. Neli kalang tame lo. Ka-upload te support dun ya de tilo. Kalang lo, kaita alang bu tame hedi, alangli bu tame comment dover, like dover jo, kaita alang kalang dover. Lo, lasi nanglitum humri dam ik tha de. Lalo. Pu alangli ekdom aling pipo. Nari. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. Don marli atum. Pini abang ke, nelitum, pu, yo, Borsing an banghini, lang adang damji pu. Lasi kadokave ta nanglang dun ik bom non. Lapen, nelitum ahavar, Amri ahavar pusitame hedi Amri along pusitame, non tuvi atovar semar non tang bomlo mate, tang popo lo. Lasi, kadokave ta nanglang dun ik tha. Yo, non nelitum pu Borsing an dampo pulo. Lang adang an. Yo. Banghini. Don marli atum, non ke, nelitum dam bomlo. Yo, lake non tuvi atovar semar tang kapahut tang ayo lo. Pahut kapahut abang ke tang se-onglo mate tang the ason lo. Non ke nangpi sanchot lo. Yo. Nanglang dun ik bom non kadokave ta. Don marli atum, non ke dam bomlo pu, yo, banghini lo. Dam bomlo. Lasi, nanglang dun ik bom non kadokave ta de. Support dun, Sangsa Vlogs aphan support dun tha nanglitum ta yo. Lalo. Nangli. Cherap cheroi nang ilitum Karbi Anglong. Lo. Hu hu lang ante ho, kadokave ta. Lapu Borsing ajirpo jirpe, mate, friends anta. Theklong ko. Nanglang dun ik non, nelitum kodak nang kita lima kapali lima hedi. Lang adang pusitame hedi vangver ding olo pini vang. Pin lo von mon dak atam dolo kevangve pin hedi. Jo. Lasi non abang ke nelitum pu lang adang vang nangtang ni charnes ta dam pinpo mate jui dam pinpo pu ya lo lasi. Kadokave ta nanglang dun ik bom. Jo. Lake, dinner lo. Lapu na lo, len lar dan charnes kedam nangji ke hedi. Lapu dam nangpo, anke keli lo. Don marli atum, non abang ke yo. Nelitum ni charnes an dam bomlo, pi dampo. Lapen, nanglang dun ik bom non. Non ke nelitum pusitame yo lapu bor. Ni charnes along nangli lo si ke-oi dampo. Vangver ding olo dak ta hedi. Si pini an vang pin lo. Nanglang dun bom kadokave ta. Yo, arleng ave pini hedi. Kevang atum kok bon. Lasi, kadokave ta video abang nanglang dun ik bom non. Yo, pu, earphone chetong lo kalang eh. Pinta phone chingki lo lo yo. Kai le chetong na phone chingki, phone chingki yo, waiting pik lagi. Sono mesen lang boko. Mesen lang boko. Oh, nang chetong le arni ulo ko ho. Vangver arni o ma hedi. Vangver arni o si. Lalo. Yo. Hu, lapu aber abang ke hedi, nelitum arong lo. Yo, kejui lok lo non ke. Dak ke domesen, tomon nang vir lo kai. Nelitum bang kethom bang pinat pini ke hedi, mate non kedobom ke dak ho. Oke, bioi. Nang dak nong ke mo ko yuta. Kedom ni. Oh, don marli atum, yo non abang ke, oh, neli subscriber nangchetong lok lapu Rongphar asangho yo. Kalang, kalang, hai. Lasi kosonlo? Support dun verlo kaita. Oh. Ka-upload lote lang phit verlo. Oh, nanglitum ta laso YouTube humri dam ik tha. Kalang lo. Tame ka-upload te support dun ver de. Kalang lo kaita alang pusitame hedi, alangli pusitame comment dover, like dover jo kaita. Oh, alang kalang lo, lasi nanglitum humri dam ik tha. Dei. Lalo. Pu alangli ekdom aling pipo. Neli chorlo, aporang pin theng apot. Yo, aphrang nelitum chorpo lo. Mate kaita nelitum chibirta bom phone pen tame hedi an pini abang ebang areng chetong lok lo. Yo, phone dalo. Jui lo. Oh, don marli atum, non abang ke nelitum pusitame kedam thupo pulo dak. Nanglang-et, nangju-et, jat-et pen hedi. Lasi puthot a-vlog mate a-video along nelitum chetong pon thik lonang, lapu-ansi neli vlog mate neli lamthe pajut pon ik kokpo, lasi dome thakme, kurvangthu, tata, bye bye.